Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rika ukusudia leo ye Union de l'opposition, ne CNT, ne société civile ikao ngwadjo renga fungu harumwa ye mahadisi yanu, ridje ritekeleze makaulu yahusiana ye actualité yahe ntsi yahatru ya Komori. Ye actualité ikao ngiyo marqué o mfumo unu, ne ye assemblée, ne session extraordinaire iliyo à l'Assemblée nationale yahe Union des Comores. Ikao ngapvo projet de loi d'habilitation ya soumettewa ye Parlement yahe Union des Comores, i examinewa en commission de loi o mfumo rakanuo, maudu mfumne nge examinewao en plénière. Donc, le kaulu ilo, ye nukta iyo ngedjo utekeleziwa harumwa ye cadre yahe point de presse yahatru inu. Halafu, bien sûr, ngarivumbuao actualité politique yahe ntsi tsena. Apvo ngaridjo uredjei harumwa ye discours ya prononcéwa djana ni Colonel Azali Assoumani, harumwa ye cadre yahe o mwaha wa nyumeni waho usilamu. Yapvo ngari profité wa occasion iyo ribushuriye e maisilamu wa Komori, ne maisilamu wahe dunia kamili, nane umma haini pvahanu waliyo, mwaha mwema, udjo ribaliya amani pvo ntsi dju hatru, idjo ribaliya ezi ya halali, idjo rinika mfaume udjo kana imani, mfaume ikao eka nguvumbua usilamu, wanu ngwadjo djuwa kabla nguzivumbuo he roho ne niya, mfaume ikao ngudjo kana imani yake à la hauteur ne ze enjeux zahe ntsi yahatru. Yapvo ngarimbushuriyao ni maisilamu wa Komori, haini mahala mliyo, mwaha mwema wa baraka na unono na amani. Ohudja harumwa le funvu la mwando kwezi, yahusiana ye loi d'habilitation. Bon, rika ufanya kusudi ridje rifanye point de presse inu, ha ukaya wakati rilo nao unu ngo wakati mdziro. Ngasi harumwa période ilo yambwao période ya crise post-électorale. Waka ladhimu pvwafanyishihe voti pvo ntsi dju hatru zaho raisi ne magouverneur, mois de mars yapvira. Ze voti kazidjafanyishiha, pvwafanyishiha hold-up électoral, yo nde mana ikao pvanu rizambao ngasi harumwa crise post-électorale, ha ukaya ngapvo walo ne ezi pvo ntsi dju hatru, walo nayo ha igozi shamvu. Waharalwa no wendji no nde wo ndo handani, randzi rahundre indépendance yahatru, hata ridje rihundre ngasina maha 44, leo ndo handani pvwafanyishiha voti, wapvira mizi na mizi, uyambuka hahundru, wambuka hahundru, yatsukubaliwa, o watsomkubali, randzi ze voti zaka ladhimu zifanyishihe hata ridje rihundre, kwatsulawa umshaishi, mo ndziani pvo ntsi dju, me hususwani opvondze hunu manga, hususwani hunu Farantsa. C'est la première fois, wandru watsizirenge uka linu suala djangu, hau uka linu suala dziro, mndru amba ukaya, ye ngwambo uka havotewa, o wendji walo pvo ntsi dju kwadjamkubali, sha ngaridjuwa we ntsi yahatru namna hayo, ne zitaabu zilo pvo ntsi dju, sha hususwani ndapvo uka o wendji waho wa Komori walo pvondze kwadjakubali uka ngwaona raisi. Sha wahantsi uka, e uliyo yapvo, hafanya coup d'État, hadjihantsi ha nvuu. Donc, yapvo iyo hambwa crise post-électorale. Na pvo uka wanu ngwao harumwa crise, wanomba Mungu wahundre shawiri, wahundre ndzia, uka warohe harumwa udziro wa ezi walo nuwo. Donc, si wandru lo harumwa crise post-électorale, E ulo ne ezi ya ifakuwa ya djihantsi ha nvu, hatsaha ye madéputé wende wamnike ruhusa ya ukaya, hari yadje yarese, yende udjoka uresa, yende udjoka hantsi ze conditions yaheze voti zahe madéputé idjoka hudja. Yaani amredjei, hauka iyo situation ikao yo tsi nyangu. E mndru ikao hadjihantsi hafakuwe ezi. Yaani yapvo ngaridjo hamba ka ngasi harumwa situation d'exception. Hauka we mndru yafakuwe ezi, yadjihantsi ha nvu. Halafu ngwandzo yanikiwa ruhusa ni wala ikao wavotewa. Yaani madéputé rilo nao, e mandat hao ngedjo hisa harumwa mizi pvanu, mizi mine pvanu. Halafu ngwandzo wala wavotewa, walo na légitimité, wanike ola utsona légitimité ruhusa ya ukaya hari yende yahentsi condition ya urese ze voti zahe madéputé idjoka ufanyishiha pvanu na mwahani. Yapvo kamtsudjoka pvo, yapvo e dunia ngendo, yaani, c'est le monde à l'envers, zinu zaho wazungu. Yaani, wanu walo na légitimité, ndo wadjoka enda nike mndru, wanu walo harumwa yezi ya halali, yaani madéputé ikao ngwaona mandat ilo régulier. Wavotewa, walo na légitimité, ndo endo wanike ola utsona légitimité, sha yafakuwe ezi yadjihantsi, uka wo ndo wandzo wanikiwa ruhusa ya ukaya e madéputé wawanike ila furswa walo nayo, waitire ne sharia, wende wanike mndru ulo harumwa ezi ya hula haramu ruhusa ya ukaya yarese, yahentsi ze conditions ya urese ze voti za mwahani. Iyo ne mana yambwao loi d'habilitation. E fasiri yapvo hindri? Luka pvanu, eka wanu ngwendo harumwa voti, zo resiwa ni sharia. Halafu juzi, ngapvo constitution yavotewa, juillet 2018, ikao ye constitution ya juillet 2018, ihantsi ukaya ngandzao wahantsiwa sharia idjo uresa eze voti, ezidjoka hudja, eze voti za kwaladhimu zifanyiwa ndazinu zahe maprésident ne zahe magouverneur. Halafu yeye hafanya tentative ya handani, ukaya ye madéputé wamnike ruhusa yende yahentsi ze conditions ya urese ze voti zahe magouverneur ne zahe maprésident, zahe président. E madéputé wamharaziza zo mwaha djana. E madéputé waharaya. Wamba ka non. Eka ngapvo wandru waka uladhimu washanje sharia, nda sisi madéputé. Hauka e sharia sha uresa voti yo hambwa loi, hauka pvala pvwaha loi zindji. Ngapvo yambwao loi ordinaire, ngapvo yambwao loi organique. Bahe voti ze, e sharia iko wendese ze voti, yo hendesiwa ni loi organique. Sha tsi loi ordinaire. Halafu loi organique, iyo eka nge badiliwao, pvwaha ze sharti zahazo. Kena umkinishiha, pvanu baishe karika harumwa ezi ya halali. Kedjadjo mkinishiha, wafanyiwa loi d'habilitation, yaani loi ordinaire ya habilitation, yende yanike raisi furswa ya ukaya yabadili loi organique. Yapvo sa djoka ngasi harumwa ezi ya halali, fetsuzi. E madéputé wamharaziza zo mwaha djana. Ukaya e pvanu ngari ukubaliyao ye ntsi nda rilo nayo ranikiwe ne sharia ya ukaya wende wake badala wahatru ezi ndzila nda. No kartsi harumwa situation exceptionnelle. Sha ngasi harumwa situation normale. Izo zipviri mwaha djana. Unu mwaha haredjei, unu mwaha haredjei, pvanu rizambao, hatsaha ye madéputé wamnike ila ruhusa ya ukaya yafanye loi d'habilitation. Izo kazina umkinishiha. Eka ndo andza ridunge sharia, no hama ndizo kazina umkinishiha. Eka ngutsaho yafanye nvuu, yarumie nvuu zabu, yaani ngozi dja nvuu. Hama nde ilikuwa dzu ya uzifanya. Hauka pvanu haini mwanadamu, ngena ndrongoo ikao, eka hazifanya zo ufanyihana naye. Bahi zinu Azali Assoumani yandzo afanye leo, zo ufanyihana naye, hauka hazifanya, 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 naye ngudjo zifanya uka ndo le bumbwa lahe. Zo ufanyihana naye. Hauka pvanu pvwaha mndru ikao, eka hafanya ndrongoo zo kazishangaza wandru. Donc, epvanu inu nguitsaho arende, katsofanya, yatimizi izo yalisa. Sha ngwandzo yadje ike ngutsaho emadéputé wamnike loi d'habilitation. Edo habilitewa, au yetsofa kwa harenge. Donc, zindrongoo zinu zo kazina umkinishiha. Neka zimkinishiha, yapvo wala madéputé, yapvo wakosa. Eka wazifanya, ye tarehi ngedjo wahukumu. Ngaridjuwa ukaya ye madéputé wendji ngwao contre. Hauka waka contre djana, kapvatsi namna watsodjoka contre maudu mfumne. Kapvatsi namna watsodjoka contre. Emana izo hindri? Ndo ukaya pvanu loi d'habilitation, yo ngandzo ike wandru ngwao harumwa situation ilo ndziro, namna ikao ye madéputé ngwao dans l'impossibilité ya ukaya kwadjufanya e hazi waka uladhimu wafanye, puisque pvanu harumwa ntsi wako ufanya sharia, nde madéputé, au kaine mana wavotewa. E pvanu mana pvwambwa session extraordinaire, ndo ukaya yapvo madéputé ngwao à même ya ushinda wadji réunisse. E pvanu mana e sharia shinu, Azali yandzo adjinike fursa yo kayende yahentsi ze conditions za ufanyisa voti, emana zatsunikwa e madéputé harumwa e période ya session extraordinaire inu, wafanya ndazi. Emana watsubuliwa harumwa e session inu wenda wa débattre ye sharia, wailekeza, wainyongoa, wakati ula radjokana loi organique, loi normale, yadjo endesa ze loi organique, yadjo endesa ze voti. Puisque wanikiwa 11 jours. Harumwa e 11 jours iyo idjo tosheza, wafanye ze débat za ladhimu, ili wala maraiya wa Komori, wala wadhwaminisha ye madéputé, ye responsabilité, wadjodjo wenshi pvao ze débat parlementaire, wadjuwe ze enjeux yahe e loi ikao ngendesao ze voti. Sha nafasi hama ndiyo, yenda nikwa mndru mdzima, tsi bahi, mndru ikao hakantsi harumwa gozi sha nvuu, sha katsina légitimité. Puisque pvanu ngandzo ridosheleze iza ukaya pvandzi, randzi le 1er août, Azali Assoumani hakantsi ha igozi sha nvuu. Randzi le 1er août, puisque sharia shendesao entsi yahatru, ihantsi ukaya, ngandzao au plus tard, harumwa période ya mwaha, pvwafanyiswa voti. Ze voti rizidjuwao, kazidjapvire namna ladhimu, yo nde mana ikao, haini wakati yanikwa micro, juzi yaka hunu Farantsa, wakati yaka urongowa, yaka ne conférence de presse commune yahe nena Macron, hamba ukaya havotewa. Djana, ridjuwa harumwa e discours, haini pvanu yaliyo ngutsuhamba eka havotewa. E yavotewa, eka ndo hamba eka havotewa. Sha randzi wakati atsuhamba eka havotewa, havotewa, ndapvo ka ngudjuka kadjavotewa. Haka mndru yavotewa, eze ndrongoo izo, zo mdjisa, wandru kwadjo hamba eka pvanu havotewa. Sha ze ndrongoo izo, le koti lahe raisi, lo tso mkantsi. Watsina kwa wandru wazise kabla ola raisi, sha randzi wakati yazirépété o, haini wakati, ndapvo ka au fond de lui-même, katsina ila fierté, yaka uladhimu ikane raisi, yo nde mana ikao ngutsuhamba eka havotewa. Donc, pvanu, ezi ndo yapvo, yo ezi ya una haramu, na si ngaridjo zamba hata Mwenyezi Mungu adjo rinika ushindzi. Au ka yeye nde unika wandru ushindzi, na si ngasina twamaa, uka ze taabu, ne namna entsi yahatru yarengwa, yafungwa, ilo zifungoni, Azali Assoumani na ino wandru wahe warenge ntsi yahatru waitria harumwa zifungoni, Mwenyezi Mungu ngena shawiri yaheze taabu ikao ngizo ilo ne ntsi yahatru. Na shangaze wandru, e madharau nazidi, yafanye izo andzo afanye, Mwenyezi Mungu waye, ye nde udjo hukumu. Izo nde za handani. Ho handza redjei zahe madéputé. Rambiwo wananyasi, ma parlementaires. Ikao ngaridjuwao e terreur ikao ngwaisubiseo. Ngaridjuwao ze harcèlement ikao ngwazisubiseo. Ukaya nwazidi uwoneso watwaniya hao. Nwazidi uwonesa e mahaba hao ne ntsi yahatru. Hauka intsi yahatru, eka ngedjo ka uheya, no ngedjo uheya, eka Mngu apvendze, ngedjo uheya ne mawatwaniya. Hauka ya ye système yahe corruption, e système yahe pression ye exercer wao ne pouvoir. Eka yo uzalisa marunda harumwa ntsi, entsi yahatru idjo ka ihundru faida randzi hale. Donc, etwamaa yahe ntsi maudu, ngiyo na ye maparlementaire wahatru, wahe ntsi yahatru. Wao ndo wadjo ka uriva za nguo maudu. Wao ndo wadjo kutsongesa ze mbwana zahe Wakomori wendji walo pvondze. Wao ndo wadjo kutsongesa ye prise de conscience ilo nesi ye Makomori walo pvondze. Hususwan ndo wanashe watru, hususwan ndo wana hatru, wazalwa manga, warenga ze place de la République, warenga ze place zilo Marseille, randzi le 30 mars 2019. Haini mfumbili, watsungo riva za nguo harumwa edunia kamili. Yo ndio djo tsongesa wana hatru, wananyashe hatru, wazalwa pvanu, watsungo henda wazidi wandze ntsi yahatru, wadjo hantsuka kweli, ngapvo waola, sha ngapvo wandzo waheze ntsi yahatru. Ngapvo madhwamana ikao, mongoni mwao nda walo na président, na colonel Azali, warenge ntsi wandzo wangamize, sha quand même, ngapvo ma citoyens comoriens, ngapvo ma députés wa Komori ikao, ngwao tayari, wafanyiwe ze pression za ladhimu, sha ngwao heza we ntsi yahatru. Yapvo mprofite tsena, nipare ma militants, ye maranya wa Komori walo pvontsi dju, uka yo tsi nyangu, ngaridjuwao ze tabu ikao ngamzienshio, ngaridjuwao ze intimidation ikao ngamzisubiseo. Sha pvanu ze ntsi zalamuha harumwa edunia, nda zila ntsi ikao ngazisumetewao harumwa pression na intimidation na répression. Na mwone zipvirao en Chine, na mwone zapvira Soudan, na mwone zipvirao harumwa ze ntsi zilo hunu duniani, zilibéreha puisque maranya warenge ze dhwamana zahao. Wi narishangaze, sha kwana udja uredjeza dingoni. Maudu mfumne wo djioni, ngariparao e maranya wa Komori, haini pvahanu waliyo, wende o Palais du Peuple, wende waumbise ma parlementaires wahatru, waonese ka kwatsi hao she, she maranya wa Komori pia, wandzao entsi, tsi nda wala wahundrao wana tahomba, wafeze roho. Sha wala wandzao entsi, wayandzao ha usabuzi. Oui, wandru wake hamramba maudu. Wandru waonese uka Komori, yo yahe peuple. Donc, ila hambwa Palais du Peuple, ngariparao e peuple comorien wake ha windji, maudu, hamramba, waumbise ma députés wahatru. Ngaridjuwao, wasubiseo ze intimidation. Sha nwadjuwe ukaya ngasina sinao. Watsikubali. Warenge ntsi wainike mndru mdzima. Warenge ntsi wainike daho dzima. Warenge ntsi wainike équipe ikao wakaniyo juzi. Harumwa maha mfukare ya kamili. Wende zao. Équipe yo waredjei tsena leo, ngwandzo waikaze pvahanu. Donc, ngariparao e maranya wa Komori, wadje ha windji, maudu, au Palais du Peuple, wadje waumbise, wasoutenir ye ma parlementaires wahe ntsi, wandzo waonese uka entsi inu, yo yaho wa Komori, sha inu tsi ya équipe tsa ila wayangamiza juzi, wandzo wayangamize leo tsena. Yapvo harumwa e nukutwa ya pvili yahusiana ye point de presse inu, amuhantsizo ministre Swamadu ikao ngu représenter Union de l'opposition, yatekeleze makauli yahusiana ye intervention yafanyiwa djana ni Colonel Azali Assoumani. Tafadhali kwezi. Irewa ne wananyasi. Sha kaitsi mbi ho redjeza, rihambie wandru warishiliyao no warangaliyao. Ya ukaya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zioneswa pvanu, emiadi ilo maudu harumwa le baraza lahe mawakala. Ngamdjondjeza mna kalima udjumwa izo Maître Larifi yazitekeleza pvanu ikao zitosho, ndo ndo ndo. Sha neshelezi ze mawakala wahe ntsi yahatru, ya ukaya, engeti ka mdzima mengoni mwao, tsidjo nyamiza neshele, uka udjumwa mafuziye hangu, kapvo daraki ndziro ya hiyo ntsi yahangu. E daraki ya maudu, e mawakala watru wende waizingatiye, yo tsi nyangu hauka nge katao shawiri, e leo ne maudu ya hiyo ntsi. E leo ne maudu ya ho wana. E leo ne maudu ya hele twaifa. E leo ne maudu ya he demokrasi ya ntsi yatru. E leo ne maudu ya he daula ya haki. Pvo tsi mdzo mwangu, ukantsi odjumwe mafuzi ya mndru. Yo fahari harumwa izo. Eka mndru ari mwana wa Komori, ne le bavu lahahe, mndru ende yali wakili harumwa le baraza la mawakala. Ikao djumwilo kapvatsi. Apvo kapvatsi ufahari wa ntsi, wa twaifa wazidi ya iyo. Epvenge hula mndru udjonesa uka halingana no ufahari uwo, ayo tsi nyangu. Kinyume ya izo, ho mndru udjonesa uka ye mbungufu, raha no uaminifu wa Komori wamnikao, yo aibu ndziro, yo aibu ndziro mndru adjipatao waye mwinyi. Yapvo ko ngandzo reshelezeze uka ha bahati ndjema, labda wontsi pia e mawakala wahe ntsi yahatru, o wanazidjana. Kapvatsi mndru mduhazi tsola yapvo. Apvo ika ladhimu ike yo mengoni mwa ze bahati za hundra ye ntsi. Ngaronao ezidjiri ya pvasa. Uka wazee, waka ladhimu ike pvanu apvaha walala. Ngwavumao. Harumwa uvumzi he namna warumishiha yo ntsi. Ike apvaha ngwavumao. Na udjibiwa wao na wo wana hawo wabaliao entsi yawo enamna ya ladhimu. Sha hata wanu apvaha waridi wadjuha. Ngiyo hama wandru walo, warundumuha walao mahaburini. Haizo waonao. Haizo Azali yafanyao. He hasara Azali yalisao entsi yahatru. Epvenge hoka uharumwa le baraza la mawakala, wakati hama nda unu. Wakati wa tarehi ndziro hama nda unu. Yeka uladhimu handani, ke yo fahari ya mndru. Mndru adjonese uka halingana no utukufu uwo. Namna etso ndiyo. Eka mndru hadungu endziya ikao ndo Azali yandzo yadundzise entsi. Apvo mndru ngudjibunguo isimu yahahe, mndru ngudjibunguo e mustakbali ni wanazidjana. Apvo emaesha mndru, mndru nguyaziyo apvo. Apvo mndru yafungatsana ne dictature iliyo. Apvo renge maesha haho, no ubinadamu haho, no ufahari wahaho, no wahe le bavu lahaho, ikao ndo ufungatsana ne dictature ikao ndo iliyo. Apvo ngudjo hisaniyo. Na pvanu isa. Epvenge ngarishemelezao madem na zambwa pvanu, na si ngasina twamaa zindji, ya ukaya mawakala he ntsi yahatru, ngwadjo udjonesa walingane. Hama ndeni zo wafanya juzi, mezirakani, wahara, ndoko hama nda zinu. Kwata zinu zirende hama zoya yahahe ya Azali. Ini saba djo ndrongo za voti, ngutsandza nikiwa yeye, ye furswa, yo ihantsi ze sharuti, ne ze kanuni, zendesa ze voti zinu. Waiti. Iserende hama zoya yahahe. Wenge ngatuka dhabo, harumwa mada iyo. Rioneso ka djana, ho munasaba. Hamara ya handani, katsuelewa imana ya kuzifanya djana iyo. Ho munasaba ya ho mwaha wa nyumeni, wa umma wa kiislamu, Azali Assoumani hazingara ye shabaha isho ili yarongoze wandru wahahe. Sha surtout wahe rishiya. Nano ulemengu weshiya. Aka paro wahe aka warongoza. Epvenge, handani mndru ngudjo staajabu, karina uka wale harumwa ye, Karisa rizweya uka enadi ze hutuba zahe. Ngamdjo urisamihi baba no siti wa tovu adabu. Karedjo pvendza e daraja ya uraisi wahe ntsi yahatru. Ridjo urongoa naye. Ridjo handza ri istehi. Ristehi e makamu yahe mndru ikao ndo yakantsi harumwa iri hama nda shinu. Ngamdjo urisamihi ka wakati ngarirongoao kalima ikao zo kazitsulingana ne furswa iyo ya mndru yamba ngwandzo yatawaliye daula. Sha mba nde namna zaoneswa pvanu, e handani, woyi wa Komori tsi ndo wamtsungua. Yapvo ngapvo ndrongoo za humstehi, yako pvanu, eka mndru kustehi raisi, apvo mndru kustehi wala ndo wamwe, mndru kustehi wa Komoro, umma pia. Sha ikao ndo wamwe hantsi. Sha woyi hadjihantsi ha nvu. Pvenge risa rizweya uka ze hutuba zahe zindji. Bali ndizo zontsi pia. O windji wahazo, ye urongoa ha, namkera dhirambe kalima, ho amba ndrongoo pvoko, ngazikurubiao batani haku. Ye urongoa ha mashokozo. Uka ika tsina mastehi yahe umma waho wa Komoro, ikao ngo warongozo. Mashokozo na hamba ndrongoo ikao, e maraisi wahe ze daula zontsi pia tsi nde namna wakao warongoa. Eba nge haswa djana, hashokoza haku, ye nde ada yahahe, nde mazoweya yahahe, nde karina undjia oharumwa zaidi nizo, ngatsi ngodjo isheleza ukaya e Komori, no wana hayo, apvaha no wazee wahayo wahimi, rangu hale ngaridaiyo amani. Kwa ngari aminio ka entsi kayina udjo hwenda pvatsina amani. Na hapvo kayina, kapvana uka amani, eka ngapvo e gozi sha nvu nde ndeza wentsi. Eba nge handani yeye ho habili ukaya, pvanu ngandzao, eka ndo kwa mana o dahoni, au ka harumwa daula, wandru udja wasuluhishiwa. Iyo nde ya ladhimu yeye, pvanu tsi ndrongoo za makalima. Pvanu kapvatsi suluhu idjo ukiri harumwa entsi, kapvatsi amani idjo hudja, kapvatsi masulaha yadjo hudja, eka kapvatsi demokrasi, eka kapvatsi daula ya haki, eka imarengo ya kidaula katsustehilwa. Ewe amani ndiyo. Sha pvanu za hitilafi za siasa na ze fikira izo kazina ulawe, ladhima ndo ado shindana hizo. Sha i amani ya daula, amani ya ntsi, amani ya twaifa, ikantsi harumwa iyo. Ukaya pvake daula ya haki, pvake demokrasi, pvake nafasia zahe maraiya. Basi, apvo ndizo. Eba nge, hoka harumwa ze hutuba, utsodo habili uka pvake amani, pvake suluhu. Yo ngandzo idunge na zitrendwa. E dictature ngandzo ilawe. Eka ngandzo ilawe nawe, eba nge ngedjo ulawa nawe. Eka kutsi makamu ya hwele oka ngandzo ilawe pvamwedja nawe, ani uke apvo e dictature irohe. Sha ngondzo irohe pvamwedja nawe. Apvo Wakomoro ngwadjo hitowa pvamwedja nawe. Esa iyo ndo amani idjo hudja. Esa iyo ndo masulaha yadjo hudja. Esa iyo ndo mwishiliano udjo hudja. Ze parti ngazidjo kaya, e demokrasi kaye, ze fikira zidjo shindana, pvadje voti zike za haki, e maraiya wake harumwa entsi yawo, kapvana ngo harumwa ntsi ya miliki yawo. Sha ini raiya, yatsitsodjiona uka pvalo Komori yatsitsondo ka, pvala nge prison. Eba nge, ho muhabili haho, ya uka pvadje amani, pvake wandru wadje wasuluhishe. Eba kapvatsi shawiri itso ndiyo. Demokrasi nadje. Daula ya haki idje. Apvo amani hadja. Pvenge ngamfikiri uka e hutuba yahe ya djana, kapvatsi ndrongoo zindji katsi ndizo. Ndo wonesa ukaya Wakomori walemewa dingohi na makalima ikao katsu dungwa ne zitrendwa. Karina udjibu e machokozo yahusu, ari muharuma mndru kazaba wa fuzi ndalipvi. Izi ndrongoo zambwa urende. Ko mharuma wo ngona wenyiwo. Wetsi mengoni mwa wenyi mharuma. Nge mada harumwa, kutsona kamba ngotso djita harumwa zidanganya. E mada harumwa yo ngo idjo rende. Mharuma wo ngona wenyiwo. Kutsi pvo hari. Uke hambali. Nda pvanu, wazee waka pvanu, ngapvo wazee warume ntsi inu. Reka upande wa siasa ndo wakandao, reka ndo kwadjaka wamini, sha wo wakane mastehi yawo. Mze Djohar yaka makamu ya udoka za mharuma. Na Kiyemba. Mze watru Ahmed Abdallah. Yaka makamu ya uka za mharuma na Kiyemba. Na upva djuba na djoho. Na makamu yahe. Wewe, intsi makamu yaho. Inde mana raka utsaha samaha pvanu ka, ritsidjwamba pvanu ngari tozao adabu, ani hazi ya uraisi. Tsi nde namna iyo. Pvanu ngari idafiyo. Ikene sharafu yahayo. Epvo nge, ngaridjo utimizi hapvo harumwa ye mada iyo yahusu kartsi utalazuzu hakuu, uhusu he hutuba ikao ndo yatolwa djana. Ngaritsungo iwaza mengoni mwa ze hutuba 900 zitolwa heni mwaha. Enadi zitso na mnofu, enadi zitso udjibu ye masuala muhimu yaho wa Komori, ne masuala ikao ngwadjuzisao, ngwalindao djawabu yahayo, zahusu ye maesha hawo, zahusu ze bei, zahusu ye likoli, zahusu wo nono, zahusu akiba yahayo, izo pia kutsu zidjibu, haka kutsina djawabu yahazo, ngodjo lembela mihima ya miharuma na wandzo swalize wafu, na wandzo usome dua harumwa majilisi, izi ni batani. Inu batani ndini, inu na kama ndini ya lahundre ntsi yahatru. Inu ni bahi ndini la raisi hama. Kayo programme ya kamili, ya tsodo twaliya, ka pvanu ka majilisi, wala ngu paro le tengo lahahe. Pvanu ka majilisi mitsamili, pvanu ka rutuka ufanya. Aho basi, yo barnamaji. Kairende watwaliye nyi wa Mitsamihuli mwangaliye namna pvoko ndo ndjo ushinda ndje harumwa ye majilisi. Aho basi yo barnamaji. Ratsi batani inu, uredjeze daula ya haki, yana maendeleo, ni nafasi ya uhe maraiya, ridjo hangaliya maendeleo yahe ntsi yahatru ndingoyi. Ngaridjo utimizi hayapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل كل شيء سببا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kwezi watukufu, ngamwandzo ho usiku wa leo unu nirongowe ha lugha ikao mi tsina uzoevu wa huirongowa. Usiku wa leo unu, kwezi watukufu wa Komori, nganimwambiyoni ukaya e tabati ihondro ye yada. Iyo nde mana ikao ze voti zidjoka ukaya e mfumnne ya maudu pvo saa ya 10, o jumba la mawakala la Hamramba, ngamwambiyoni ukaya ze voti izo ngizo ndziro, thumma ngizo ndziro, thumma ngizo ndziro. Ngamtsaho e ma électeurs wa Komori, ngamtsaho e ma électrices wa Komori, haina mdzima uharumwao, nahondre mndru yamnika ye amana yahahe, yamwendesize harumwa le pvandza linu. Yende yamsuali, yamuzise, ngo wendo ho dahoni la Hamramba maudu, e ngodjo ka utekeleze voti ha namna hindri. Hauka e voti udjo hitekeleza kena umwepva opvahanu yadjo ulala. Kena mwepva oharumwa ye maesha yahahe, yahe maha idjao. Iyo nde mana ikao ngazandisao rangu ndo harumwa ye midji, Leo hondre masihu Hassouni Maoudou pvo tasi. Ngazandisao harumwa ze circonscription. Leo, pvo djioni hondre masihu hondra Maoudou pvo tasi. Ngazindjiao harumwa ze wilaya. Ngamina uhakikifu ukaya wo windji wahe mawakala walo harumwa she isiwa sha Ngazidja, wadjo urejeter loi d'habilitation, hauka kayina uka mwafaka ne Ngazidja. Kayina uka mwafaka ne le twaifa. Ngamina itikadi na uaminifu na uhakikifu wa uka wo windji wahe madéputé walo Ndzuwani wadjo urejeter ye loi d'habilitation wo usiku wa maudu. Ngamina baadhwi za interrogation ekimanga oharumwa she isiwa shitukufu sha Mwali. Ha baadhwi za procuration zatolwa juzi. Apvo nge ngamdjo uka radhi ntsina budi nidjulize le twaifa e sirri le asrari yadjiri, nane yapangiwa yandzo idjiri harumwa ze voti zinu. Ili nitahadharishe, haina mndru udjo ka hwenda ya voti maudu, yatrende ye shukuri ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yamswaliye Rasulullah Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, yatekeleze na raka mbili, yare bismillah hwendo Palais du Peuple. Uwo ndo udziro heze voti za maudu. Ha sababu ya ukaya wananyasi wahe she isiwa sha Mwali, baada mwandziha karatasi, mwayizoneza oharumwa e dunia kamili, ya utsaha ukaya eka wo usalama kotsu parihaniha, ne équilibre des îles ketsu parihaniha, ne autonomie des îles ketsu parihaniha, ngamdjo ukutuwa na ngamdjo utsauwa mdjikaye. Usiku udja wa udjibu le suala ilo, iyo nde mana pvoka watukufu wahe she isiwa sha Mwali, ngarilindao le djawabu lahanyu usiku wa maudu, hauka tsi mwambilani uka e majorité yahe madéputé yahe she isiwa sha Ngazidja, wao mufawalwa, ngwao aminio ukaya nge ladhimu zirejetewa. Wananyasi walo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngwao aminio ukaya nge ladhimu irejetewa. Raha karitsushinda radjuwa ndrongoo ye lecture, ulawana ne hali iliyo harumwa she isiwa sha Mwali. Iyo nde mana ikao mwanama Said Bako, questeur, ikao wende gouverneur wahe she isiwa sha Mwali wa kweli, wapvohwa ha udhulumu wao ni Fadhuli leo. Mwanama Said Bako ndawe ni wananyaho mawakala, hata hanyo sita. O wakati wa uhozwa ne le twaifa udja, na Ndzuwani na Mwali ngwamwishiliyaoni watukufu wa Mwali. Apvo nge ladhima nimwambiyeni risala iyo wanama, ukaya le twaifa ngalidjo hongoha, he baruwa idjo ulawa harumwa she isiwa sha Mwali. Yapvo bo mwahirenzi ho mahala nikao ngiho raisi wa daula ulo hayi, usiku wa leo unu, raisi Ikililu, pvalo wandru waka magouverneur walo hayi, mndru ha Muhammad Ali Saidi, pvaliyo wandru wazoveya siasa, riwadjuwao, karina udjuwa reke karirenge ze dhwamana zahatru. Ha mwiso harumwa e suala iyo wiyo wiyo, ngamparo o wanama, walimu, wa kizimbeli wa siasa, niwambiye ukaya undo mwiyano wahatru ndo usiku wa leo, ye baina yahe opposition swahihi ne opposition ya ndrabo. Ena mndru risodjo dungana ndasi naye leo usiku wa leo unu, namke radhi rilahani ha ndjema ndrovu, sha risende hende haritiye marumbo Palais du Peuple, rika uhenso apvili rende rikantsi pvadzima, rambe pvala harisi opposition, sha pvala zila voti. Ngarendao le twaifa lake janibu mbili, opposition, ikao yo lisible, idjo kana lecture idjo ka limpide, claire, hama la glace ndjeo. Apvo nge kwezi umadhwamana wa siasa, haina mndru ulo na mndru ulo harumwa e siasa yahahe, radungana harumwa e Union de l'Opposition, radungana harumwa e CNT, ngarimladhimishao, ngarimtafadhulishao, ngarimwombao, yakazane yafanye za ladhimu yafanye, haukaya ngarandzao rikena opposition idjo ka soudée, rikena opposition idjo ka ya mbaba mdzima, mdzadze mdzima, watsodjo hadalana, watsodjo fanyana unafiki, watsodjo rumiliana. Ngamdjuwao, ye siri namba mdiko mwambioni leo, ndjakana budi sha nge lazimu niyambe, hauka mdzima mwengoni mwe mawaziri walio leo, hatekeleza ukaya rihisa riparise faille ya opposition. E madéputé wa opposition ridjoka warenga, hena mndru sitso mnika miadi. Amwambioni wa Komori, ngapvo yanikiwa miadi harumwa she isiwa sha Mwali ukaya nde djoka uka président de l'Assemblée, eka ivoti riri, ngwadjo humsaidia yaundre ze voti, yatsike na haja ba ngudjo undra ze voti, wotso djo fanya mande hali zinu zapvira nde djoka raisi. E mwana mawuwo, tsikandze mduka haripvala, zila mkahambiwa, ili mvoti maudu, sha ngwadjuwa we raisi wahe le baraza la mawakala maudu. Anesheleze izo wadjau ye mwanama yambiwe lugha iyo, uyo, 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 ulo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Uka nganyi maraisi mararu, président de l'Assemblée wararu, wao ndo wahudumlwa. Ena mndru yambiwa ze ndrabo, ena mndru yafungiwa ye mbani ya ndrabo, yarihwa uka wende djoka, kapvana Assemblée nationale yakana ma président de l'Assemblée wararu. Mdzima hanikiwa miadi Ngazidja, ne CRC. Mdzima hanikiwa miadi Ndzuwani, ne CRC. Mdzima hanikiwa miadi Mwali, ne CRC. Amwambioni uka nyo wararu, kapvatsi djoka uka président de l'Assemblée, uharumwa pvahanu ragabili yapvo. Yapvo, harumwa e Kur'ani ramba uka azifatul azifa, yapvo lipata lipatana. ليس لها من دون الله كاشفة. Hasababu ya izo kwezi watukufu. Ngamwandzo nimwambieni uka ikaya riwaswili usiku wa maudu, ze circonscription électorale zilo harumwa she isiwa sha Ngazidja, emidji yahatru ngedjo uka karaha, thumma karaha, kuburubiya uharamu, eka ngapvo mdji ulo Komoro, pvatsodjo kaya shahidi yawona, ili yadjo tukuza wandru wavoti, yeno, yawaremea masama, yawaremea magoma, wandru ikao ndo wadjo tukuza ntsi yahatru usiku wa maudu. Sha wadjau wawarambuwe, wandru ikao ndo wandru wadjo utsimbiza ntsi yahatru usiku wa maudu. Azifatul azifa, lipata lipatana. Kwezi watukufu, hautsaha ntsidjo kamle hakuu harumwa e mada yinu. Ngamparo ye maulama wa dini, ikao ngwafanyo ye dini inu ha ikhlas, ngwafanyo dini inu ha ura Mnyezi Mungu, ngwafanyo dini inu ha takwa. Waishelezeze ukaya opvahanu ragabili pvanu, ngapvadjo uka pvadziro, eka pvado nasa. Yapvo ngena warongowe ze sauti zahao zishilwa. Emakaimu wa mdji na mrongowe ze sauti zahanyu zishilwa. Hauka ze voti za maudu, azifatul azifa, lipata lipatana. Kwezi watukufu, usiku wa maudu, ngariombao Mnyezi Mungu kaya ushindzi ngodjo parihaniha. Hauka wesa wendjiye balabala ye sirikali, wandiswe tsahe ndro shambwa plan B. Ika ngwatsaho plan B, yapvo ndo kaye A kwatsi suriniyo. Apvo nge, madama kwatsi suriniyo, ngaridjo homba Mnyezi Mungu kaya ngamdjo uzikamilisha kwezi watukufu wa Komoro. Amhatimisho, oharumwa ye hutuba yatekeleziwa ni waziri Swamadu pvanu, tsina undjia harumwa emila, haukaya emila ngaridjo hidja ho handza ha Mungu, apvo nge tsina udjua hisarifu. Sha ngamdjo ndjia harumwa esiasa, haka embapvi iyo, iyo ho mdru ritowa pvanu, ngandzo adjuhe na tasi. Amwambiyo o wandru walio Komori hontsi, ho ujumlifu hawo ka, ze ndrongoo ngizo nene hakuu, hakuu, hakuu. Leo ndo handani harumwa etarehi, pvaliyo mufti harumwa yentsi, yahenda madjilisini harumwa mdji mwengoni mwe midji ya yezi, yahe Ngazidja. Hama ndo mdjini Ikoni, yamba ukaya, Kamali Sayyid Ibrahim, hamziya, hamwamba uka kuna udjuwa utowa mawaidha ho mdjini Ikoni. Izo karidja paro mwisi, hata kadhi karidja paro mwisi, hata mdru ndo mbiza mdjini karidja paro mwisi yazilwa. Yapvo ika wazee wahe ntsi mdru hama Kamali Sayyid Ibrahim, harenge hatuwa hama ndayila, Zila tsi ndrongoo ya ladhimu mtsoda zadja ukweza mwambioni nyi maulamau. Ngamwambioni nyi madhwamana wa midji, ni wahuu wahe mila. Eka leo yende hata mbaba hatru Said Hassan Said Hashim, mdjuhu wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, harenge ye micro, hazililiya raisi wa daula yatsirongowe, hawatsi towe fatiha, hawatsi some. Yapvo azifatul azifa, lipata lipatana. Ngamredjeyi nimwambiyeni kwezi watukufu wa Komoro. Eka ye mwono hata ye notabilité ya Farantsa itsanganyiha ili urenga position. Izo kazidja paro djiri rangu nde ntsi hatru yatsengwa. Yapvo yoka azifatul azifa, lipata lipatana. Ngamwandzo nisheleze ze wadjau. He hutuba nazishiya djana harimwa ye madamano yakaya. Uke diaspora, walaha, warenga décision rangu ndo usiku wa djana ukaya, ye conférence de bailleurs de fonds yamba ngefanyiwa Ufarantsa. Eza umbwa ziwahundre ngazidjo wahundra, sha kena ufanyiwa. Azifatul azifa, yapvo uka lipata lipatana. Amwesheleze izo ha mwiso. Ukaya, eka zadjiri, zadjiri harumwa entsi ya Farantsa, raisi wa daula yadja harumwa entsi ya Farantsa, raka mtsana wa dhakana dhwahiri, pvakaya djumwa, yatsudjuwa hendo ha udjumwani, sha yatsauwa ye na ingudjuwa ye farlu ya djumwa harumwa mndru Islamu, ukaila farlu, ngaini, lazimu mndru yaswali djumwa. Yatsudjuwa hendo ha djumwani, ha sababu ye diaspora watriya gandra. Hadungana na mawaziri, watsudjuwa, mndru hule mna portable ya bali mwana, hau ye hule mna stylo ya bali mwana, he hali watrilwa shipvani. Yapvo ukaya, azifatul azifa, lipata lipatana. Ha mwiso kwezi watukufu wa Komoro. Ngamwombo Mnyezi Mungu ukaya, haina mdzima uharumwasi, yarenge ze dhwamana zahahe, ba ezidi ngo udjiri zinu zinkaradja paro wona zadjiri. Apvo nge ngamramba ukaya, قل يا عبادي الذين أسرفوا, arongozao hususwan nde mafundi wa dini wandru wa Komori wontsi pia, kawe na mdzima ye ulama urahani mwananya, لا تقنطوا من رحمة الله. Basi ke mndru djo tsindziha ne rehema Mnyezi Mungu. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mnyezi Mungu hamba ngudjo rikufirilie madhambi yahatru sontsi pia, eka rikubali uka rifanya nayi, ridjirekebishe. إنه هو الغفور الرحيم. Mnyezi Mungu wo nde mwinyi kufirilia na ndo mwinyi urehemu. Apvo nge ngamdjo kaza pvanu usiku wa leo unu, ha uhamba ukaya, أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam alaikum. Kana suala kwa nisi mano ndani harumwa Météo Live. Kusoma nkaya hula sapili bana. Yokaya wa Komori, wa Komori, wa Komori, wa djimaudu, wengarewe mawakala, o hamramba. Alafu tsika mdjuma nawe ya pili, ya mndru wa leader wa opposition, uyenshi Farantsa, udu wakili ya CNT hunu Farantsa. Iwa na nyuho wa opposition, ni wahe CNT, walo Komori, omkontsi unu wahe point de presse mifanya wana pvanu. Ngofanyao leo, au wadjipanga, harumwa peni na wakontsi wana pvahanga ni wadzima, kwa ngwendao, wawatrende, wanatsi wadunge, au lancement ya appel ya dhwamana wa CNT, au wakili ya opposition hunu Farantsa, muhabiri, ya shemezo wanantsi, walo Komori wende, pvatsina ya CNT walo Komori. Mana walo nukaya, runo mfano. Mfano, ikao jusqu'à maintenant mwana Mkomori, asaka kutwamaya, mana opvahanu pvakabidi ke izo mtsahau ziwaswili, sha le djisili zimiha, ndo ntsu madjuha, mana wantsi pia, ntsu abileze voti, madungana, walo pale, makaya na kampani yari manao, ze pale abaza ngotsi hizi. Mwana wa Komori pia wadja mgariana. Yezinu wazamba pvanu. Indake suite, yomko, ehe marche la kabidi fanyishihe, yokaya walo Komori. Harumwa tartibu yofanya hazi en coulisses, ili wengariye mawakala wa hamramba ainu hatuwa ila wana wa Mfarantsa, pvatsina wananya walo Komori. Bon, izo ndjo amba ndo ukaya le djosi kalidjazimiha. Voilà, le djosi kalidjazimiha. Omfano ndizo zipvirao haini mfumbili hunu Farantsa. Na ne zipvirao masiwani tsena. Bon, sha hayini wandru, ze mbwana zinu ngwaziziwanao ye nafasi yahao. Voilà. Ye CNT, ngona ne madéputé wa programme, monano leo pvanu tasi, pvanu djioni, ngwadjo rongoza ye matrangazadji habari au foyer des femmes, hunu mdjini Ntsudjini, leo, pvanu djioni. Ye mot d'ordre inu, inu ngiyo partagé, na inu ngiyo muhimu. Pvanu inu kayidjaka uladhimu ike sisi rizambe, itsoka uladhimu spontanément, hayini mkomori ulo pvahanu, utukiwa neze habari zipvirao, utso d'accord, puisque ngandzo rizambe uka wa Komori kwatsi d'accord na zinu Azali yandzo afanye, yaladhimishe ye madéputé yawanike, wamnike plutôt, inu furswa ikao wanikiwa yo ni sharia, parce qu'il faut le rappeler, e madéputé wao ndo walo haku ya ukaya wafanye loi organique ya uhantsi ze sharti za hwenda harumwa voti. Izo wa Komori pia ngwazidjuwao. Donc, leo utsomba kaya mndru mdzima. En plus, mndru utsona hata légitimité uka ngwandzo anikiwa ye furswa yo na wala walo ne légitimité. Yaani, tsizamba pvanu, tsamba yo monde à l'envers. Donc, oui, e appel inu initiative ikao ngiyo concertée, ikao ngarandzao ye maranya wende washangirie ye madéputé maudu watsidjisante haotshe. Ye madéputé wadjisante ukaya ye peuple comorien ngwao lingoni mwao. Inu encouragement randzo rinike ye madéputé wahatru, ili watsidjisante haotshe. Donc, leo pvanu djioni, ngarombo Mungu zipvire ndro iho Ntsudjini. Ngapvo munano wahe madhwamana ne matrangazadji habari leo pvanu djioni. Voilà, ili ritowe position yahatru inu yamba pvanu, ya ukaya ngari souteneo ma parlementaire, na sisi ngari wa encourageo. Yapvo yo occasion, yo furswa unika yo tsena niredjeyi, nisisindie harumwa izo député Tosha pvanu yahamba, ukaya eka mndru nge député, na ministre tsena hazamba, pvala mndru ngu représenter, mndru katsudji représenter, puisque il a mandat, il a responsabilité wanikiwa yo. Pvala wamba ukaya ngwawe représentation nationale. Pvala ula urumwa, ngawo harumwa urumwa. Donc, pvanu yaka uladhimu, au-delà ya zinu sisi ramba pvanu, ika uladhimu ma électeurs wa interpeller wala madéputé wahao, watsi warentsi maudu wende Moroni. Ngeladhimu hayini ranya ulo pvahanu, yatsahe député wahe opvanu aliyo, yamu interpeller. Mndru atsikubali député amba ka pvanu mimi, huisa univoti, yapvo amna fanyi izo ndjo wona maswilaha nawe. Non, ils ont des comptes à rendre, puisque maudu, e rendez-vous ya maudu, yo rendez-vous ilo muhimu. Au-delà yahe problème ya conscience, mndru yalo nyo. Sha ngawo ngandzo udiwa uweshelee uka pvala ngapvo wandru, ngapvo bavu na circonscription, na ma électeurs ikao ngwahulindao. Donc, ngeladhimu wala ma électeurs wa interpeller wala ma parlementaires wahao. Leo hundra maudu. Wadjuwe ze positions zahe ma parlementaires wahao. Wa réconforter, puisque maudu ngedjoka trop tard. Maudu ngedjoka trop tard. Donc, yapvo ngapvo namna zindji za utekeleza, yala ula uhara ye maranya walo nuwo. Soit wende maudu parlement, no izo ndizo sisi radjo handza zifanyiwa. Izo ndizo sisi radjo handza wazifanye, wende maudu au parlement, wende wa soutenir wala ma parlementaires wahao. Yapvo hayini bavu, efasira pvo hindri, hayini bavu, hayini circonscription yahe Komori, ngwadjoka handza maudu waonese ila fierté walo nayo. Ye circonscription ya Mahame, ngwadjoka handza waonese ila fierté yahao. Wekaye ha Mahame, ngedjoka mongoni mwa ze circonscription za défendre honneur yahe Komori. Ye député Mwashili pvahi, yaonese ila fierté yahe ukaya ha défendre ye Komori, ye honneur yahe ntsi. Ye député wa Mbwankuu, yapvo yo nde ha Mahame, ye Mitsamihuli ne Mbude, yafanye la même chose. E Mwitsandrava yaonese madéputé waili wa Itsandra, waonese ila fierté yahawo kaya warenge position en faveur yahe Komori. Ye député Mbambao, no wa Moroni waili, ne Mbambao, ne Mhambu, ne madéputé waili wahe Mbadjini pvao, waonese ila fierté yahawo yaka waheza, watsongesa ye Mbadjini ngevumbulwao harumwa marengo yahe Komori. Hususwani yapvo mamprofite nionese ukaya harumwa ye actualité immédiate ya Komori, ye position yahe maparlementaire wa Mbadjini yo ngiyo muhimu. Ye position yahe maparlementaire waili wa Mbadjini yo ngiyo muhimu harumwa ye actualité immédiate rilo nayo. Haukaya harumwa ye actualité immédiate yahe ntsi, ngaridjuwao ye madharau Azali Assoumani yakandza yafanyie ye Mbadjini. Ngaridjuwao madharau Azali Assoumani yakandza yafanyie Mbadjini. Sha alhamdulillah, bismillah, mashallah. Ye mze wahe Komori hamnika leçon, haukaya pvala wandru ngwadiwazao ukaya pvala député Tosha zamba pvanu, ukaya izo zafanyishiha Ikoni, Prince Said Ali Kemal yakawonesa izo yafanya mufti, ika izo kazidjaparo ufanywa mbapvi hanu. Halafu nizo zaroha zifanywa mbaba Hashimu, harumwa ye foyer ya wandru washe ya Moroni juzi, puisque pvala yeye ala hakika eka mndru angalia ye vidéo ne geste, pvala rikandza riuliliwa mdjomba hatru. Hauka sadjoka pvala mbaba Hashimu ye micro ila hainika Azali Assoumani, mbaba Hashimu kayadjo waswili dahoni. Hauka kadjo djifanyisa hazi hata undrudu hazi, karitsudjuwa izi zadjo djiri. Sha Mwenyezi Mungu amnike hikima, ukaya kadja kubali Azali yambohe micro. Puisque pvala yala madharau tsoka wenda one mze waho, mze wahe Komori, wende wambohe micro. Non, yala kapvatsi madharau ya lo mdjumazi. Bon, donc, pvala, halafu nele djawabu, ministre wanu ne pudeur, na nele djawabu yakaudjibu djana harumwa ye discours yayi prononcer. Yaani madharau yafanyia ye notabilité. Yauka, epvalo mharuma mndru ukaza dje, ni apvo haubalia, haukaza. Epvalo mharuma mndru ukaza dje. E ngudjo djuwa leo, eka kweli wena adabu, wena malezi mema. Hudja harumwa discours wako yi prononcer usuku o mwaha, usuku wa mwaha wahe maislamu. Udjo wambe wazee ukaya pvanu, eka ngapvo shuhuli dahoni, eka ngapvo umani ngapvo shuhuli dahoni, e mashuhuli yao wandru kwayafanya, wandru himata, isuluhu idje rantsi, nge wakati ula wandru wadjo ufanya mashuhuli. Utsaho wazee waho wahe ntsi, ukaya namrifanyise suluhu yaka ngarimanao, sha pvo harumwa ye micro, usiku ula, daula ula wakati da wo nguwadharau. Yaani ngaridjuwao wana mipango wa shifalsafa, wa shisiasa, siasa ntiti tsa ila yandzo itulwa ndziani wandzo umanisi wo wazee. Kuna udjuwa harumwa micro, ngurongozo wa Komori, uvumbuwe le dzina la Prince Said Ibrahim Kado Ntsanu, ni apvo wala wanashe wahe, au wanahe ngutsungo wadharau. Donc, pvanu, eka mndru kwa murongo, ngandzo zenu ngorandzo mwando hazo hata au mwisizoni zilolane. Yo nde mana ikao ministre hazamba pvanu ka wana ndrongo watiti. Itsuna ta mfaida. Donc, yapvo rika handza rambe ukaya oui, ye position yahe maparlementaire hususwani, amzambo nono Ngazidja, mamambo maparlementaire wahe Ngazidja, hususwani parlementaire, ye député, yapvuha harumwa ye circonscription ya Itsahidi, yapvuha Fumbuni, ye position yahe ngiyo muhimu. E député yapvuha harumwa ye circonscription ya Fumbuni, maudu ngudjonesa ka nguvazo mdjomba hahe Said Hassan wa Said Hashimu, nguo angolo ya mtsuo tengoni. E position yahe ngiyo muhimu. C'est très important. Nenda tsuwe mdjomba hahe Said Hassan wa Said Hashimu, ze nguo tengoni, au ya mvaze nguo, ya mheze sheo, sheo sha Fumbuni, maudu ndandzo rihishi heziwa ne député yapvuha Fumbuni. Marahaba, swala sa tsina tsina nusi baro djopanga ye discours djana yahe mwa daula. Rika mafanya wadjamba dharau, au tsezo, la ukamchuzani, hakumba lesi mizahani, la usi la arifu, mkilo ya arifu, a député Tosha, ukaya arimu mushtaki, wa ki Komori, mushtaki, ampoze Ye ikalima inu ngodjo nika tafsiri nyingine, ikiwa ni hadisi ya kweli, poze plainte usoni mwa raisi wa daula. Ye hadisi ya kweli, ye plainte ibala contenir ndri, no kumuri wadjo. Oui, za uhusiana ne plainte za uka madharau, nizo pia, yo mahakama ya Farantsa, ne mahakama ya Marekani, wao ndo wadjo mdjibu. Wao ndo wadjo mdjibu. Sisi rifanya izo ka ulazimu rifanye. Mimi, tsi déposer plainte, haukaya le 25 mars, tsika mongoni mwe makandida ne maranya wa Komori, rasiha Moroni, rafanya marche pacifique, na ulwawa. Amina stishhada, Mwenyezi Mungu hakandza nikene mumo, ntsike handicapé. Hako pvahanu naremwa, Mwenyezi Mungu hakahandza yanivukishe. Pvandru zambao, ngamwendo, kapvatsi hata mushkil, ngamdjo subutu nambe katsi pvono. Sha ya umahaba ya Mwenyezi Mungu nami. Alhamdulillah. Amina stishhada yaheze ndrongoo izo, tsifanywa opération tout de suite, harumwa clinique ilo Moroni. E certificat yahe opération yaka avec anesthésie localisée, ngaminio. Tsidja hunu Farantsa, tsi examinewa tsena pour des examens complémentaires. Yenda hata wakati tsiharaziziwa tsamba kuna udja upashia, ena mna uliyo rantsi. Izo pia ngaminizo, tsende tsi déposer plainte Farantsa hasibabu nizo. Hauka ndjadjo déposer Komori. Sana djambe kam déposer plainte Komori, apvo ntsodjo fungwa. Mimi na ulawa, tsidjo fungwa. Déjà wambe karindja ulawa. Donc, apvo hata nadjo déposer plainte Komori, mimi na ulawa ntsodjo fungwa. Izo yende nukta ya mwando. Eza pvili, tsika candidat, ika ulazimu nende candidat juzi. Tsirumia nvuu, tsirumia akili, tsirumia mali. Rihibiwe ze voti zahatru. Kadjafanywa namna lazimu. Ngari menacé wao, ngari torturé wao. Epvanu e torture yo hindri, tsi ndo la ya ulawa bahi. Sha yo djoka physique, yo djoka psychologique, yo djoka psychique. Voilà, yo nde ze formes za torture. Karitsubuliwa ze nafasi za lazimu. Ngapvo sharia, harumwa e dunia kamili, ya hantsu kaya, haini wandru walo victime ya torture, iyo isinyewa ni convention ilo onesa ona ya ndawini ya New York, ya uka haini mndru ulo victime ya torture, ye udjwa ushitaki dans n'importe quel pays ikao isinye ye sharia isho. Donc, izo nde ze nukta mbili nazitekeleza, harumwa e plainte na idéposer hunu Farantsa. Ye mwanama député Tosha, hantsaha shawiri, en tant qu'avocat. Tsimubisa, tsitsaha wanama ma avocat wamubise. Ha déposer plainte, puisque pvahe yeye, haka victime ya violence, haka victime ya tentative ya ndrongoo za saya, hakoza, ngena ze certificats médicaux zionesa ukaya hakoza, haulwawa, hatorturewa, hahumiliewa tsena. Hantsaha, ha déposer plainte iyo, harumwa e mahakama ya Farantsa. Amzambo tsena, napvo tsi ndasi so waili. Sha pvo ntsina udjo hamba ze ndrongoo izo, puisque owenye plainte ya mlilo wowo, usiku wadjo wona maswilaha, wazambe, sha pvo ze plainte tsi nde zahangu na Tosha, ba yapvo yeye djana tsori vumbua so waili, ho trengweni inu yapvo si hamba eshikomori, randzi mndru avumbula otrengweni, yapvo kadjaka udjo izo akahamba, sha randzi mndru avumbula trengweni, yapvo haini mkomori ngudjo tafsiri yapvo. Sha pvo pvanu tsi ndami naye bahi. Eka pvo akaufanya zila yarishangaze, yapvo ngudjo shangaza wendji, puisque ngudjo djuwa owandru, hau mbese pvanu isa zidjuwa, isa mbilwa zo. Pvanu yapvo mana yakauzamba djana, na pvo kaha isa djuliziwa ne mahakama ya Farantsa ukaya ngapvo plainte ya isa déposewa. Iyo ni mana yakauzamba djana. Ndapvo ka isa djuliziwa ne plainte iyo, amwambiyo ni kwezi. Ngaridjo henda nyinyo, wala karina umba nafasi. Ukabala ika djana kahamba zila, ya forme ya intimidation, wabo wahine dini zo mzambo pvanu. Karina umba nafasi Azali Assoumani. Tsena karina umba nafasi. Farantsa, risa ri déposer, ngarendao Marekani, raha karidja déposer Marekani, nadjuwe uka raha karidja déposer, sha ngarendo ra déposer Marekani pour torture. Na sisi ngaripveshelao marahaba ye mazama ya shikomori, ya huwana wa Komori. Ikao pvawo waelewa uka leo wahundru mavama na siasa, walo ma courageux, wadja warumbisa pvao. Hauka iyo mashama izo association ziwanao, na ndrongoo za uhaki, na wandru wadhulumiwao, yapvo mamtsungo vumbuwa e SOS Démocratie aux Comores. Ikao pvao wadja wa déposer plainte, wadji constituer partie civile harumwa e plainte iyo. Na neze associations zilo harumwa e dunia ikao wana na ndrongoo hama ndizo, ngwadjo dji associer, waisa warinike accord yahao. Bahi yatsidja harumwa e micro yanikiwa yo djana, ntsudjuwa pvala haka harumwa place hindri Moroni, yafikiri uka pvala Moroni ngiyo na mshele yabalwa, mndru kutsuko hamba izo yandzao. Izo zihisa ngwandzao, Azali Assoumani ngwandzo yake harumwa e mondialisation. Ngwandzo yake harumwa ze sommets zilo harumwa e dunia kamili. Donc, apvo nadjo uka ze sommets izo, ngizo neze règles zahazo, ika ngwandzo yake harumwa e marengo yahe dunia kamili, ngandzo a respecter eziko ufanywa harumwa e dunia kamili. Le temps de la dictature est fini. E namna e madictateurs wahe dunia kamili wahisa duniani, nde namna pvahe yadjo hisa duniani. Na uka sontsi ngaridjo ka ulawa usiku. Haini mndru ngena namna yadjo ka uhisa. Donc, yapvo yeye hahantsi uka ngwandzo yakene profil ya dictateur, ngudjo hisa madao. Hazamba djana hamba kari ngwandzo, eka ngudjo ka, baishe eka ngudjo ka urelwa uriho. Sha ngwandzo yarohe he mindru yo mili. Hamba yapvo na choisisse. Yapvo na choisisse, hazamba djana. Hamba kamdjo ndra uriho mbese usiku ndjo kaenda zangu, sha ngwandzo ndrohe mihondo yo mili. Yapvo choisisse. Puisque namna warenge ntsi waitria makapukani, urongowao e namna wandzao, yaani urongozo wazee wahatru e namna wandzao, sisi wanashe waho. Ikao kapvatsi uhuyengo. She ze ndrongoo wizo nde itsongesao, hata wala wana watiti wadjuhuwaho. E namna wahuonao, lazima uone ma conseillers waho, mapitsikili waho, wandjio midjini, uone hata wana watiti namna wahurongozao. Uone mapitsikili waho, sha ndo wa kweli, wadjo hamba eza sabuzi, no wendo midjini, wakaze ze micro, uishi wana watiti, wa maha 5, wa maha 6, e namna wahuvumbuwao bo Azali. Bahi eka uishiya, izo wazamba djana, na izo zambao haini usiku, kadjadjo ulaza hashiri. E madharau wendji, mendji ulo nayo, kudjo yarantsi, eka uishiya zambwao midjini. Sha mladhima uke mapitsikili waho, kwatsuhenda watunda, au ngwazidjuwao sha kwatsusubuti wahambiyazo. Sha nguyengwa, tsena nguyengwa ndro ndro wa masiwani. Kapvatsi Mkomori, wandzo e Komori ha usabuzi. Hauka wanu walio harumwa ze places za Farantsa. Ze mfumbili, wala haini mndru ngena mwana hahe ngusomo. Wadjo handze mfumbili mndru akentsi ne mwana. Haini mndru adjo handze mfumbili akentsi ne miwa malaho. Sha ze mfumbili warantsi malaho yahao, warantsi dhwamana zahao, ngwarengwe mali yahao. Yala kwatsunikwa ni mndru wa itsoka uyontsi. Sha ngwarengwe mali yahao ngwaya dépenseo, no wake harumwa ze places de la République, harumwa ze places za Marseille, na ze places za Lyon, na za Nice, haini mfumbili. Ngwambo pvala ngwadjibiwa wake pvala. Sha zila ula uwatwaniya. Yo ngandzo ubwe matso aho. Uke hashiri udjuwe. Uka pvala ngwangamizo mali yahao. Ili Nasuri Hafadh. Owana hatru, wananyasho hatru, wadjitayarisha. Pvanu ndizamba, walo harumwa hisabu ya mbese wanazidjana walo 500. Walo tayari wenda djitowe fidiya Komori. Wadjilipve ze nawili zahao. Wende wadjitowe fidiya Komori. Wahonese, uka kena mkinishe. Uzuwe heliyo. Nani wazee wahao walo tayari, wadjitowe fidiya. Wo mpaka ikao entsi yahatru kadjaparo ifranchishe. She safara leo, winga si tayari wani na sinawe. Haini mndru ngudjo rumie swilaha yahe. Sisi ngapvo ridjo fanya izo yo ushinda. Shi wana hatru katsina shindo waziye. Donc, izo ngandzo uke hashiri udjuwe. Uke madhara ulo nayo, ukaya namrifanyise suluhu. Bien sûr, kwadjo rifanyisa suluhu ndo wazee wahatru. Wandru wadjo rifanyisa suluhu. Sha ngwaparo warifanyise suluhu. Sha we, harumwa micro, ezo ufanya hili. Madhara na uwalapvisa, na uwaoneya, ukaya ipvala mharuma mndru ukaza namnadje. Na pvo urenge mharuma ika ukudja radhimishiwa. Kudja ruhusiwa. Ukaze, ukaze, udje waonese ka mharuma ela mafitsi. Donc, izo zo habari kwezi. Oui, mamredjeyi harumwa suala, puisque mimi, personnellement, tsipvuha harumwa circonscription ya Itsahili, harumwa Mbadjini, nanu wana wahe Mbadjini, wahe circonscription ya Itsahili, hususwan omdjini Fumbuni. Oui. Hususwan omdji wa Fumbuni. Oui, ngarilindao maudu, ye député yapvuha Fumbuni, yaonese uka kweli hastahiki. Kabidi kama assemblée pvahanu, harumwa nukta inu. Ambwana pvanu waniliyao. Etosha, iliyo maître azamana pvahanu ukaya, ye député Mfumbuni Mbadjini, na baliye, ma électeurs wa, yasi hamramba, mndru ameno, ishara tsifanyishi. Ule wo député, déjà wa Komoro wadjuwa, ibada ngwe hunu. E place yaho, ya lori, omha ayo wa assemblée, ya Komori, yo la fahami zinu ngo zinu, baada inge Komori. Ngamkata ushauri pvadzima. Asanta, yapvo mtsudo djibu ze masuala yo mayili, ili wandru watsidjo taabiha ba pvala tsivumbulo harumwa e plainte. Plainte izo kweli. Sha mbe se ntsu amini uka ngamdrolo Komori tsudjo kaya. Mimi nde raiya Mkomori, natsulwa ze nguvu harumwa camp militaire. Ondo siku nakaulinda, e raisi yakayao, wakati yatsuka contester ya shemezi. Mimi, nde raiya Mkomori basi ne zidhwamana nakanazo, natsolawa nende Mbeni, ho ndiho nalola, nende hata Itsundju, nasiswa pvo ntsi narengwa natulwa harumwa e camp militaire ya Itsundju. Wakati we raisi yakayapvo, kadjaka contester, tsikaulinda mbe ezi ndzila handahu. Mimi, zipia ngapvo député pvo dju, ngapvo na immunité pvo dju. Mimi nde raiya Mkomori, naremwa, ibonko, namenyiwa le dzitso, wandru wa nende ho lapitali, natsuangaliwa wakauria, wahara unifanye karatasi uka wakaulia, kauladhimu pvapvere maha mili wa nusu, ndje manga, ngende ni attester wezani hundra. Na apvo tsikana député, tsikana immunité pvo dju, ngene le dzina lahangu ne laho wandzako wotsi watiti, ne ntsi nalaya ko yotsi ntiti, zezo ntsi pia zikahandza nambe uka tsika député tsiremwa risasi. Ho baraza la mawakala sirikali ikayapvo, pvaka raisi wa daula wakati wo kadjaka contester, tsikaulinde sauti ya raisi wa daula, oho wakati uwo. Yo tsi le walo contester. Yaani, mwanadamu, nadungwa mbio hata napvambaziwa hama, mndru yahiba nakazwa ndrabo, ola kandze ndiya uwe mndru mi commanditaire. Commanditaire ungandzo, ngamdjuwa mana commanditaire, apvo ngapvo ndrongo zadjiri, tsena mndru yamba mndru kaenda wafanyisa ndrongo izo pvanu fulani sa fulani. Ye mndru adjodjo mndru, ntsodjoka ntsidja, ntsodjoka ngapvo mndru ndo fulani ngudjoka uka, gendarme ngudjoka uka, garde mahalani fulani, suku kadhi, yaani kutsoni batani. Zizo nandzo nambe ndo ukaya. Hakika Mungu, baada nadja mahalani hulo matwabibu, wanangalia wanitreteo. Nadja mahalani, napvo ntsaka udjanibaka, mndru djiba nga wandru walo, na wadi uhamba uga tu, no, mi ntsaka udjanibaki. Mndru atsi nilido ka ntsaka udja tsiyo tsifanye shuwa. Depuis 1990, wakati renda rarese référendum, baba nga wandru wafikiri ukaya mi mndru natsodja leo. E référendum yakautowa Ahmed Abdallah, mi nde nakafanya animation pvo Badjanani la Mroni. E référendum yakautowa Ahmed Abdallah, mi nde nafanya animation baada na parwa Farantsa, ni Muzawar Abdallah. Sheikh Muzawar Abdallah, ndiye yanipara, ndaina Abasi Yusuf, wamba ntsofanya animation, ba ngarandzo itukuhe animation iyo. Tsitsindze billet na pvaka ma mercenaires. Tsende tsifanye animation. Itimizi yapvo, entsu 90 kedja timu, Ahmed Abdallah haremwe ya Mzimba pale. Tsikandza nde ukaza ndrongo zinu, ngapvo, pva nkaritsutseha, pva nkaritsutsabuha. Donc, ntsu mbambake mndru adjo dharau mwananya. Azali, wakati yatsuka contester, mi tsimstehi. Ndro, tsena tsimstehi, tsena tsimwanyiya. Zono ko ngapvo shahidi yapvo. Wo siku yakaurenge dhwamana, mimi ndele dzina alivumbua pvo azao. Hapvo yadjuwe zo namfanyiya. Donc, eka ngapvo mani kapvatsi wandzani, ce n'est pas mon problème. Sha izo nandzo nambe ndo uka, mimi ndjaka handise siasa leo, na mimi tsidja tsishitaki, ngamdjo shitaki, haina pvanu pvalo, mpaka wandru wandrenda zile. Na mwana nazaya Ismaila, yehambwa Ismaila Bakari, Moroni, ha? Hoyi Rungudjani, yasubutu yantsuwe ze nguo walelese mze wahaye mlelese djawe namna inu. Wandru wadu wangaliya pvo ze ndrongo ya ladhimu ntsatsaze, ike ze ndrongo zo kamdjodiwa za djau. Ntsuhandza niheze djaziba iyo pvo dju neze twabiya zanihundra, sha mwe mbuki tsishitaki ha humiliation, tsishitaki ha torture physique, tsishitaki ha torture morale. Mndru na data naremwa risasi, na hutsikana immunité, harumwa hémicycle. Kwezi ngamdjo djibu suala ya mwiso. Baada riwaswili harumwa mwezi zoni, nambe ukaya, amini hakuu, e mwana mafahame Said Ibrahima, rahani hali mndru ya aminiyo mbaba ne mwana hahe. Eza baada ya yapvo mndru kaye mndru mwendza akili, ngamdjo kaya yena mndru wa siasa, ngamdjo kaya ye watwani, donc, yapvo tsidjibu ha ufaswaha wa kikomoro, Isuala mwanurisa zo mbili. Marahaba, bwana waziri, suala ukaya fikira mahwira ukaya istabishao harumwa murina yo hezi ya Azali, ukaya wala wazee watwani wahe ntsi, wakabili kaba wala ngwa retraite wavumao, waluka ntsi wone zindjema zeho wana walela, welisa intsi ha furaha. Sha idja ngwadjuhao, haila heli wona intsi ndo nayi. Ya en tant que parmi ima patriote wahe ntsi ya Komori, no pvanu liyo kabili vraiment wao, ke ngwonwa ndo zifanyisa ngozi udjalala. Sha tsa udjuha, ngwaniliyo, ye haki yo ngwana, ni unafasi ye wahe ntsi ya Komori. Na swahindrini, wakandza ulamwe. Lamwe, wana wa Komori, wakana lidjana wakamdungani, mbalangweni, harumwa zinu, ngwamba lazima, na ladjana harumwa zinu ngozinu, oliho kuti sur place, ngo sur le terrain, ushinde warenge idjahazi, waibaliye, wayasudishe, wadjukaze ntsaho zinu, izahao sha tsi ndani. Marahaba. Raha nedja sana ndjibu ye suala iyo. Tsikandza ndedje mbapvi ye suala ehe député Mbadjini. Maître hayamba pvanu ndrondrondro. Sha ngamina upande nakandza niudje. Donc, député Mbadjini, uyi mdrumshe. Député wa Ittihad, wa Tsaidi. Uyi mdrumshe. Apvo ngandzo resheleze uka. Apvo, le fuzi le dzima lahahe, lirwawa Ittihad. Le fuzi la sa lirwawa wandru washe wa Komoro. Kanguwa wakili, harimwa le baraza la mawakala. Ni wandru washe wa Komoro. Ngwa udjumo dayi, neyo nde haki hawo. Yauka, wake umarengweni ya siasa, hama ndo wanaume hawo na wandru waume hawo. Ngwazida iyo, na nguna haki. Ipvenge ikawo iya unde bahati ya ndjia. Hadja hapvunguwa. Ila dhwamana ye upande wu. Na pvungu ndjo kangu roda ra kindziro. Apvo ngu roda ra kindziro. Zina nde mana nandzo nonese pvanu ka e mafuzi yahe yo mayili. Na yake hodari ya roho, yaka le dzima lirwa Ittihad, le dzima lirwa wandru washe wa Komoro wontsi pia. Ntsoka kandza na bemba biyo rangu basi. Suala wadja nayo untunuka, kaonesheleza izo raenshi wakati wa Bob Denard no wandru wahahe. Ndjedjo andza nidjivumbuwe. Sha pvanu inu bwana ya watwaniya. Wotsi mdjivuno. Sha ala kulli hali, ndami no wanama. Ikao wakati yo rika wanazidjana. Wakati yo, ngasina maha 20, uhondra maha 35. Kapvatsi yaka ajiliza udjumwa apvo. Rikana mashishiyo na matso. Raishiya ezikoza zahe ntsi yahatru. Raona ye mahoza yahe ntsi yahatru. Relewa uka o wakati iyo, yo nde dhwamana yahatru. Yahudjuha, rirwawe ze mbwana zahe ntsi yahatru. Rirenge ze mbwana izo rikaze mafuzi dju hatru. Ze nafuzi zahatru, ne zungo zahatru, rizitowe fidiya yahe ntsi yahatru. Bahi hakika ikapva mpaka ndapvaha. Mnyezi Mungu harienshi hata pvaha. Ndo handza hahe. Sha ripviri karibu ne mauti. Kamwambiyoni, karipviri karibu ne mauti. Tsi ondro randjiya oharumwa ze hindri za Bob Denard. Wakati kao wananyasi mamilitera waka harumwa ze mbwana izo, wendji wahawo wafu, waulwawa harumwa torture. Sisi Mnyezi Mungu harinike bahati inu, rivuku. Apvo wasiya randzo rinika wanazidjana wa Komoro walio apvasa. Ika ladhimu eke apvaha, harimwa ye madjaufu ya moyo yahawo, ngono haya, uka maha 90 ye mze wahatru Said Hassan Said Hashim, ne mabani hahe, ike wo ndo wadjo hapvaha wandzo waniliye ye Komoro. Enge tsi kana maha 20, au 25, tsidjona haya, mimi. Ndo wasiya nandzo ninike wanazidjana wa. Mimi enge tsi kana maha 20, au 25, wa pvasa, pvasa, pvasa yinu. Tsidjona haya ukaya. No naibu. Ukaya iza hangu zisihwa ni ondrondrodji. Yo ngi hama ke handuza mndru. Eza mndru zisi, zo handuza mndru zisihwa, na mndru katsi yawo. Ala kulli hali, ngarishemelezao wana hatru mashababi walo Komoro. Warenge mfano yaho wananya walo hunu. Wanu wananya walo hunu, wendji mbese wo kwadja paro nda ta Komoro. Baadhwi yahawo. Sha wene kwe, ile nde ntsi yahawo. E madjaufu ya moyo yahawo, ngarundrumu hawo, he namna waonao ye ntsi yawo yabaliwa. Waso radhi. Waso kubali. Pveke pvanu, nge ladhimu, wana hatru, wana hatru, walio Ngazidja, walo Ndzuwani, walo Mwali, watanabahi uka pvanu, zinde zama eza hawo. Ema udungu wadjo hamba wana wo kawafanya no ngendi no djumwe ntsi yahawo. Maudu, we kabila wana hawo, wadjo hamba kawafanya no ngendi na harumwa ntsi yahawo. Wakati ntsi yawo yaka washemeleza iwatsahe, iwarumishihe. Pvanu pvahe ntsi, ishemeleya, nge washemeleza wo. Kwa ndo walo makamu, walo ndo na ze akili, walo ndo na ze nvuu za ukabili dictateur Ahmed Shati, mze watru Said Hassan Said Hashim. Ebe nge, amfikiri tsi lauza nidjibu suala haho. Mnyezi Mungu djaaliya wana hatru waishiye, warambuwe uka pvanu, zinde zama eza hawo, watsizere ntsi zende, waka kawatekeleza ye farudhi yahawo, djumwe ntsi yahawo. Mizi dakika. Ndo ukaya ze informations lo nizo, kawo zo kazitswanga zo wanama wa SMP ne Union de l'Opposition. Ndo ukaya ye swiha ya raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, iyo ndziro haku, haku, haku. Tsika handza ndjulize umma wa Komoro. Tsika handza ndjulize wanama wahe shama shahangu sha siasa wa parti Juwa. Tsika handza ndjulize ze comité de soutien zilo mahalani wontsi piya ukaya ye hali ya swiha ya raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngiyo ndziro, thumma ngiyo ndziro. Amfikiri ukaya wandru wamwona ze lera za mwiso zinu, wahakikisha ukaya raisi nge harumwa hawa ndziro haku haku. Apvo nge ladhima ndjulize wanama, ili eka ngapvo zo hamba rambe, eka ngapvo zo fanya rifanya, eka ngapvo zo omba dua riombe, eka ngapvo hata hena laza ladhimu rifanye kapvatsi pvahanu ngozi lomiko, haukaya amwambiyo nuka raisi nge mwade haku, apvo amumrongozoni nyi wanama wahe le Juwa, nyi wanama wa Ndzuwani, nyi wanama wahe comité de soutien, nani wananya rifanyo hazi pvadzima ndasi na wahe CNT ne opposition, amumdjulizoni kirasmi ukaya, tsi nda zila mafitsi zado hambwa ngi djau djau, wala nge wondo wade ado kanu hale zado hambwa na wali nono. Raisi nge mwade, mweshele mwanadamu kadora uvumbuwa hufa, iketso ke mwinyi harenge shumbe shahe pvanu na pvo tasi, kadjarenga mndru ulo mnono, sha harenga mndru waka mwade, amndru mnika maître Munsami, be ntsinde madariri la pvanu, sha tsika handza nidjulize message, sha mndru nika maître kaonde djo kombe conférence apva. Kifu, na umbeshilani marahaba mendji, ye retard rairenga, rirenge wakati tsena, sha pvo nkadjadjua ufanya, tsinde ha, yani, kawadjaka ndziya nyirwadji, zilongo zika muhimu, ze intervention zika muhimu, ngarombo Mungu ricomplétewa, wananyasi walo Komori kao wa prévoir wahadisi na wana watrangazadji habari. Leo pvanu djioni, ngaridjo onana, ngaribushiriyao entsi yahatru, nanu wa Komori pia, mhono wa idi mwema na mwaha mwema. Ngaridjo onana tsena eka Mngu apvendza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.